Chronicle nihna bung 31. Hezekia in sabiak hinkhua a bawl thak. Huchiin huai tengteng a hih khit un huaia Israel mi om tengtengin Juda gam tengteng leh Benjamin gam leh Ephraim leh Manasseh gam suangphuhte a hihzan ua, Asherahte a phuk ua, mun sangte leh maitam chipsak vek a masiah un Juda gam khuate ah a pai zel uhi. Huchiin Israel suante tengteng a gam uah amau khua chiat ah a va pai nawn uhi. Huan Hezekia in siampute leh Levite a pawl dan bang zelin michih siampute leh Levite a tuah chiat ding un halmang thillatte leh lemna thillatte lan mi dingte, nasem mi dingte, kipahthu gen mi ding leh Toupa omna kongpi a ngak mi dingte a pawl a bawlsak chiat hi. Toupa dan a tuang bangbangin zingsang lam leh nitaklam halmang thillat dingte, Sabbath leh khathak leh hunbi nei ankuang adingte kumpipa tantuan ading a sep hi. Jerusalem a mipite Toupa dan a a kihihhahna ding un siampute leh Levite tantuan pe dingin thu a pe lai hi. Huai thupiak a dalh zaktakin Israel suanten a buhte, uainte, thaute, khuaizute, a loute ua thilsuak masapente a hong pia ua, a bangkim uh sawma khat leng a hong pia uhi. Israel suante leh Juda suante, Juda khuate a omten a bawng uh leh belam uh sawma khat Toupa a Pathian uh tantuam dia a piak sawn uh sawma khatte a hon pia ua, a koihkhawm ek ok phet uhi. Kha thumna ah a koihkhawm pan ua, a kha sagihna ah a koihkhawm khin uhi. Huchiin Hezekia leh miliante un koihkhawm a muh un Toupa leh a mi Israelte a phat uhi. Hezekia in thil koihkhawm tungtang thu uh huai siampu leh Levite a dong a, Zadok mi siampu heutu Azaria in a dawng a, miten Toupa in a thilpiak a hon tawi tung ua kipan i ne zel ua, i deihkhop ua, a om ek ok lai hi. Toupan mite a vualzawl zel a, hiai a om ek ok lai teng i kham val uh ei ve, a chi hi. Huchiin Hezekia in Toupa in ah dantante bawl dingin thu a pia a, a bawl ta uhi. Huan thilpiak sawma khatte, Pathian a tuamte muanhuai takin a nawn lut uhi. A heutu uh Levi mi Konania ahi a, a unau Simei bel a zom ahi. Konania leh a unau Simei nuaiah kumpipa Hezekia leh Pathian in a heutu Azaria a seh in, endik mi Jehiel, Azazia, Nahath, Asahel, Jerimoth, Jozabad, Eliel, Ismakia, Mahath leh Benaia te a om uhi. Levi mi Imna tapa Kore, suahlam kongkhak ngak mi, Pathian kianga lungsim ut thu a thilpiak kempa leh Toupa adia thilpiak leh thil siangthou pen hawmpa. A nuaiah Eden, Miniamin, Jesua, Simeia, Amaria, Sekania, a siampu khua a nasep hunbi chiata a unaute uh a pawlpawl a neu leh a liante kianga sem mi a om uhi. Khangthu sut pasal kum 3 chiang lam tunglam niteng a Toupa in a nasep kul nei a pawl dandan bang ua hoh sekte simlouhin a inkuan uh pipute gelhna a siampu a seh leh Levi mi kum 20 chiang tunglam a pawl dan bang zel ua a sem mi dia a sehte pipute gelhna a tuang a taneu tengteng uh, a zite uh, a tapate uh, a inkuan tengteng uh a seppih bik ua a siangthou taka a kihihsiangthoute ahi uhi. Aron suan khochih khopua a om siampu leh Levi suante gelhna a tuang peuhmahte tantuan pe dingin sehtuam a om uhi. Huchiin Juda gam tengteng ah Hezekia in a hih a, Toupa a Pathian mitmuhin hoih leh dik leh muanhuai thil a hih sek hi. Pathian nasep lam thu ah, dam lam thu ah, thupiak lam thu ah, Pathian zon thu ah, a hih peuhmah ah lungsim tengteng ahi a, a lam zang zel hi.